menggunakan mobilnya sampai menutupi semua semua ini semuanya semua itu ketutupan mobil katakannya. Oke guys, maaf ya bunda aku lagi nonton di talk show makanya agak berisik ya. Dan ini udah rata, kita tuangin angka 4 kita tuangin semua. Satu, dua, tiga, 4. Aku pakai gambarnya yang salah terus bisa seperti itu karena kalian mau diratakan atau tidak langsung dipotong aja. Guys, ini aku udah rata. Aku ini udah rata guys. Susunya juga alhamdulillah. Kasnya. Dan langkah keenam kalian ambil satu lapis lagi tutupin. Ini aku yang apa ya? Ini aku nggak double. Tapi kalau kalian mau double bisa kok. Tidak, sekarang aku pengen buat yang keduanya yang double. Oke guys, seperti sana yang kayak tadi, cuman ini double aja. Oke guys, ini udah aku coba susunya. Stop. Kita ratakan lagi. Susu gampang diratakan ya guys. Oke, kita rata. Tutupin sama kayak tadi. Dan atasnya kita kasih susu lagi. Ratakan lagi. Dan tutup lagi. Ini dia guys yang double. Oke guys, ini yang double, ini yang ya ini yang biasa kan yang double. Dan aku ada aktor cocok kita lihat pakai ini. Ya aku pengen biasa kayak gini guys. Terus lucu aja. Kalau ini aku pengen jangan ada ini kayak tanda tanah, kayak tanda tanah lah gitu. Supaya ini lucu. Yang bawahnya juga guys, ini aku kasih, tapi ini ke depan aja. Oke guys, aku pengen taburin di atas ya, kayak ancur-ancuran star gitu ya. Oke, ini dia hasilnya. Oke, thanks for watching. Don't forget to like, comment, share, and subscribe. Bye bye. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.